Já jsem se chtěl zeptat ještě na to financování té vaší vily Elektra. Mě tam zaujalo, že jste to nakonec pokryli teda majetkovýma právama manželky a já jsem si říkal, já bych to od vás koupil. Já bych vám dal moje majetkové práva. Ty jsou slušný. Já mám CDčko vydaný. A knížku, a že bych to koupil. No ale tak je to zvláštní, ne? Majetkový práva, já jsem si říkal, tak já se v tom docela vyznám a tomuhle nerozumím. Elektra a kukly to patrí k sebe. Elektra a kukly? Áno. Áno. Keď ma tam boli zobrať na Zelený štvrtok v roku 2000, tak tiež prišli takýchto kuklách. Akurát, že mali ešte tmavé tváre. A vtedy bolo pri tej tragičnosti aj kopu takých humorných situácií. Jedna pani, ktorá mi tam pomáhala, tak na to začali kričať cez tie kukle, že ľahnúť. A ona sa ich potom pýtala, chlapci, a ako na brucho či na chrbát? Druhá taká situácia, potom som dostal do daru tiež kuklu a som sa chcel pochváliť, že mám, a z okolností túto pani som stretol na schodoch. A ako o pol roka potom ma uvidela, síce nevedel som ja, že mám kuklu, tak by tam odpadla. Takže kukla a Elektra to je spojené. Ano, a ja som teda... A pokiaľ ide o tie peniaze, ktoré vás tak zaujímajú... Ne, mne zajímají majetkový práva. Ja bych vám dal svoje. Majetkové práva barák. Tohoto charakteru, ktoré vy podpisujete, patria k duševnému vlastníctvu a nevzťahujú sa k oblasti, ktorá bola riešená. No ale ja mám taky pole. A ako, v plnom vlastníctve či polovlastníctve? V plným. Já co mám v plným, všechno. Nemením. Proč? Máte to zle geograficky umiestnené. Jakože to mám v Česku? No ne, tak ale počkejte na druhou stranu. Vy jste 17 let v politice, tak přece pochopíte, že pro lidi je to zvláštní. Vy jste 17 let v politice, vaše paní pracovala jako lékařka, no a pak má majetkový práva, tam ona něco restituovala? Nie, niečo získala a s tým sa vyrovnali všetky naše dlhy. No ale jak to získala? Tak ona přece... Čestne. No, to mě nenapadlo, že by jinak, ale... To vůbec, ale... Mně vůbec nenapadlo jinak, ale jestli dědictvím, darem... A teraz som zvedavý, že čo chcete, či sa to chcete naučiť? Co? No, ne, ako získate majetkové práva? No neviem, no, jak je, no. Alebo ako s tým nakladať? Jak s tým nakládat, no. Ale ak to neviete, už sa to nenaučíte. Ne, ale tak já si to umím představit, jak bych si měl nakládat, kdybych ty práva získal, čestně. To mě to umenie získať a potom už nakladať jednoduché. No ale já si myslím, že vy jste to nikde neřekl, jako vlastně v čem ty práva spočívají. Tak přece chápete, to pak je pro lidi divný, že jo? Když... Ale prečo? Však ja som to vysvetľoval už aspoň 20 razy. A vy ste vysvetľoval ty právní operace. Naposledy aj pred prezidentskou kampaňou to bolo. A každý, kto môže, tak sa to Elektri zachytí, pretože tam... Ja taky, no tak to znáte, že jo. Závisky. Taky za to dáváte ty pecky, no tak člověk neodolá potom, že jo. Já jsem viděl, jaký chytil, a jsem si právě pořídil helmu. Ale nedostal nikto, to ste sa pomýlili. Ja som jak sa održel takhle, no. Nie, to som podvihol a zarazil. No, podvihol a zarazil. To bolo všetko. Aj to len jednou rukou, druhou som mal v rezerve. Druhou jste měl v rezerve, já vím, kdyby se otřel, že jo, tak... Já jsem byl tady připravený i s tou helmou, kdybyste do něčeho šel, že to budu krejt aspoň. No ne, ale ty majetkový práva, že jste to vysvětloval, jak se to vysvětloval právně, jak to je z hlediska práva. Áno. No ale pro toho prostýho občana, pro toho Slováka, tam z těch východních částí chudejch, to je vysvětlení. Ten sa pýta, čo bude zajtra jesť a nie na to, aké práva má moja manželka. No a ono, když nemá co jíst, tak sa aspoň uklidní. Třeba... Istý čas sa tým bavil, lebo to bol taký predmet verejnej zábavy, ale už je to všetko dlhodobo za nami. Už som si odskákal preto i vo verejnej mienke, i v polícii, i v daňových úradoch. Ja viem, áno, ja viem, že vám to kontrolovať. Takže je to jedna z nepríjemných spomienok, ktoré tu existujú. Jo. Že... A myslíte si, že to je pre závisti jenom? A nie, vtedy to bolo veľmi dobrý prejav hry. Ja som hovoril, keď som išiel pre funkcie, že toho nemáme veľa. No a potom sme si kúpili dom, tak každý hovoril, a kde to zobral. A celá tá myšlienka, kde to zobral, bola z toho, musel to ukradnúť. To je základná myšlenka. Ne, počkejte, ale tak velmi jednoduše, jo? Velmi jednoduše. Když jste šel do politiky, tak se ví, co jste měl. Nic. Výborně, to je to ještě jednodušší, než jsem čekal. Brustevný. Tak, a teď pozor. Teď jste v politice 17 let. Tam se dá výborně spočítat, kolik jste si vydělal, co jste si mohl pořídit. Ano. Protože vy jste placený politik, ano. Čili vaše příjmy jsou známy.
Ano. No, čili tam nemůže být problém. Kdyby byl problém, jako se to stalo u nás, tak je zle, že? Nebo když je problém i z nejasností, jako se to stalo v Rosovi, tak musel pryč. To nebol s nejasnosťou. Tam to bolo práve v tom, že to bolo jasné, že tam boli použité peniaze z domu, ktorý slúžil ako bordel. V tom bol celý bordel. Počkejte, já to nerozumím. Že byl bordel v tom, že tam byl bordel? Áno. V tom domě? Ten dom, ktorý bol predmetom toho sporu, patril na spoluvlastníctvo, tuším, manželke, druhá polovica je priateľka a v tom dome boli vykonávané tieto činnosti. Ne, ale víte, co já myslím? A v tom bol celý problém, že toto potom vyšlo a ten úmysel išiel potom sa rozvíjať ďalej. Takže neporovnávajme, lebo nie je to isté. No ale víte, co já chci porovnat? Já bordel, nebordel, to jsem nechtěl. Já chtěl, že když jsem pak koukal, že ten pán vám půjčil, jak říkal, více jak 40 a méně jak 100 milionů, tak se dá spočítat, jestli jste mohl mít našetřeno 40 a více milionů. Nemohol som mať našetrené. Nemohol som. No a proto mají občani právo vědět, jak jste získal ty peníze, které jste nemohl mít našetřený. Ty jste získal majetkovými právy manželky. Právě. Ano, a proto mají prostí Slováci právo vědět, co byla ta majetková práva, aby měli klid, že Vladimír Mečiar to nabil poctivě. Títo občania majú na to svoje inštitúcie, ktoré si to Vladimíra Mečiara podali. Ano. Všetky kompetentné inštitúcie boli a povedali, v poriadku, zákonne, nič zle sa nestalo. No, ale já jsem si myslel, to já vím, že vás všichni kontrolovali a bez nějakého nálezu, ale já myslel, proč je pro vás problém říct, co jsou ty majetkové práva, když byste měl pokoj v tu ránu. Nebol by pokoj. Jak to? Pretože keď sa bude hľadať zámienka, nájde sa iný dôvod, iný titul. A potom veľmi nepríjemné bolo v tom, že začal automatický útok ako jeden z mnohých na manželku a na rodinu. A tam už potom to treba zastaviť a netreba to dovoliť ďalej. Pokiaľ ide ku mne, to je v poriadku, ja som osoba verejného záujmu, oni nie sú. Áno, to je pravda. Takže tam to treba useknúť a nepúšťať ďalej. Preto je to nepríjemné. O tom hovoriť nemožné. Osobne nepríjemné, že to má potom dôsledky pre ľudí blízkych, ktorí za to nemôžu, že žijú v domácnosti, alebo som... Že žijou s Mečiarem, že jak tomu žijou. Ale řekněte mi teďko ještě, a jak vidíte svoji politickou budoucnost? Dobre. To věřím, ale jak, myslím konkrétně? No ne, tak máte nějakou představu? V učebniciach sa už teraz deti učia. Vo vás? Áno. A potom, pokiaľ ide o budúcnosť... Tak to vás uspokojuje? Tak počkajte, budem musieť urobiť to, čo Churchill urobil. Že aby o ňom vedeli, čo robil, tak si sadol a sám to napísal. A to budem musieť... Plánujete, že napíšete v paměti? Už to ja robím. Jo, už to děláte? Ano, ale nemôžem to publikovať za svojho života, lebo všetci ešte žijú. No to by se dalo upravit nějak, aby se to mohlo vydat, ne? Tak sú takí, čo už požiadali, aby som buď nepísal... Ne, já myslel, že se to dá udělat tak, aby jako se to mohlo vydat, že už nebudou všichni naživu. To by ste museli vynechávať kapitoly. To sa potom tak urobí. Dediči získajú práva. Dediči získajú práva, to budú majetkový práva. Nie, to je duševné vlastníctvo. To budú duševní vlastníctví, autorský práva vlastne. Áno, autorský práva. Vladimír Mečiar. Ďakujem.